Honorable Malawi onse konse kumene muli kuno tili kuno ndi kukanengo ku warehouse ya NFRA kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno tapezadi magajeti yawo NRB wo ndi amenewa amene mukuwaonawa amenewa ndi magajeti NRB amene akugwirisa ntchito kunoko ku warehouse ya kukanengo ku NFRA. Mukaona muli ma computers magulu ochulukirapo ndithu komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito ma ID amene ali kuno konse kuno warehouse yonse imene mukuyioneramo mukayang'ana pansipo pali ma ID okhaokha ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe, makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa zonse zimene zili apapa zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwirise ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi alilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID alilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti zitha motani koma umumu ndi mu warehouse ndithu ya NFRA kumene amasungirako katundu apakira bwinobwino zinthu zawo, matray awo ndi kupereka mpata ndi kubisala. Inuyo kukanengo mukukudziwa kumene kuli NFRA ndi mkatikati mwenimweni mwa kanengo ndi kumene kukuchitikira izi. Ndiye ifeyo ngati aphungu anu tinaona kuti ndi bwino tifike malo ano tizazionere tokha, tikadzionera tokha kuti tikhale ndi information yogwirika. Ndiye pakadali pano tili ndithu mkatikati mwa warehouse ya NFRA kunoko kuli Longwe. Mmenemo ndi mmene zikuchitikira. Tili limodzi ndi a leader of opposition komanso ma members of parliament aku opposition. Timangofuna tigawane nanu zimene zikuchitika kunoko kuli Longwe. Zikomo kwambiri. Chimfwiri mbwiti chamavoti chimfwiri mbwiti chalilongwe chimfwiri mbwiti chopera mavoti chimfwiri mbwiti Get as much information. We can take pictures. Let's be calm. There's information you want. Kodi Suleiman.
bakubanga lilongwe kende abagabanye covered zigolose just in one district. I don't know. Zovuta kwambiri. Ndizovuta kwambiri, zovuta kuti timvetse kuti kodi nkhani ya zisankho ikulongosoledwa motani. Mmenemo ndi mmene zinthu zikukhalira. Ndi Lilongwe yokhayokha mukaona Lilongwe ndithu yokhayokha ndi Lilongwe ndithu yokhayokha.